ubuza yini dale uzokhona ukuhlala uze kube nini ngoba ngiyakuthanda ngoba ngiyakufuna ngoba noma sengiya eTown lezi zinto bese ngingenantambama lezi mali ni-bank account yami la labantu bayabhetha la hawu 04 yebo siyahlanya sezonginika iy'ngubo kanje izinzo nalezi isikipho esibiza kanje ngenamali hayi imali-ke le ngedayisa iy'ngazi zami mina kanjani hayi bafo ngihambe ngidayisa ngey'ngubo la eyi buwapha sikuze kuyawa manje lokhu yabambayo out yabona la out kuhle kabi lokhu yabona wena kuhle kabi wena mfethu lo mtshela yabona le mpahla le khona kuthethapha khipha imali phela mfethu usowazi ukukhuluma kahle le nto lapha isikipha sami manje lesikipha hayi phela la sithenga khona esitolo mfethu zonke izinto ziyafana yabo mfethu manje uzofanisa nalesakho kuyakusona ile mhlawumbe amabhela awushiye khona phela lapha mhlawumbe o-drop wakho mhlawumbe uzosithola esakho lesi-ke yiso mdafoko isikipha sami lesinamo makwazi hayi phela zonke iy'nkipha zami zinale nto le hayi ngeke usithathela busathi sokuthi ngale wena isikipha yazi wena kade kubona ukuthi wena sekuqalile ufuna ube yiphara hayibo uba iphara manje isikipha sakho nabona nampani wena uzofuna ube yiphara kodwa sobheke sami hayibo sobheke sami abangihlanyela la engubambi nampani into yamaphara aseThekwini angithi aphathwe mina indaba bese indaba ngalani manje bafethu R10 wami nje babe ngiphandele yona bye sayima skip yard uze kube nini